Hola panameños, miren, tengo que hablar porque lo que pasa es lo siguiente. Veo que están pasando cosas en la ciudad y nadie dice nada, como que no le importa este país. Señor Nito Cortizo, no importa dónde usted esté, usted puede agarrar su celular y hacer un video y llamar a la población al orden. Usted es el presidente. No, ¿qué pasó con usted? Usted, como, yo no sé ni cómo nosotros vamos en este país. Nadie dice nada. Miren cuántos días, ustedes saben cuántos millones se están perdiendo nada más por esto. Todos nosotros nos estamos afectando nada más porque ustedes nos dan la cara y no dicen nada. Nosotros somos gente adulta, somos hombres, loco. Señorito Cortizo, yo tengo que ir para la ciudad a hablar con usted porque le estoy diciendo, esto se pasó el nivel.